Blizzard quiere seguir con Diablo 4 durante muchos años más, así lo confirma uno de los principales responsables de la saga. Para los y las que no se cansaron de grindear en Diablo 4 y tienen ganas de más y más contenido, déjenme traerles muy buenas noticias, ya que Rod Ferguson, uno de los mayores responsables en la actualidad de la serie de videojuegos, afirmó que Blizzard tiene el objetivo de mantener el título vivo durante muchos años más. Rod comentó además que realmente quieren seguir en la posición que se encuentran hoy en día por varios años, pero no sabe si será eterno, comentaba, dando un ejemplo con Destiny como un juego que poco a poco perdió a su público. Hace unos meses Diablo 4 recibió su primera expansión, Vessel of Hatred, la cual llevó al juego bastante nuevo contenido, una nueva clase, un nuevo acto y decenas de desafíos y contenido in-game, lo que nos deja claro que